Yián tó hoddé BNA r news eriya, Borma zubanor. Baki yiántu leká yó aní diya giyé. Tokriban Tarek Ziaur Rahmanor fua Tarek Zia eriya, tañí tó ehón president BNP sorkar. Toi Bangladecor sorkaror torfóttu ehón Rohingyar bála step ekkán loiyé, yiánor babote hotá hoódde. Rohingyar ekkán bála step loiyé de yián óilde Rohingya repatriation óibo. Repatriation goríbolla buli tará uggúa baáror bútoror bout dhíla mitin ógara ókkol soler. Endilla China loi soler, endilla asé Malaysia loi, endilla asé aró bout dec ókkol loi aró soler. Ar Bangladecor sorkarottu asé ehón beca beci kucíc gorér repatriation goríbolla eriya. Toi repatriation ibá goríbolla buli noiya gorí abar 3 mac thaim diyé aró, e Tarek Ziaur Rahmanor ba Tarek Ziaye ibá uggúa noiya step loiyé, ite asé 11 zon tarár departmentor torfóttu eriya, mani Bangladecor hókumotor torfóttun tará department beggún asé uá. Toi kula hale departmentor torfóttu tará 11 zon manúic loi aró dhoóñr dhoóñr manúic. Tará beggúnor uggúa asé, uggúa group baindé, zibá niki asé Borma hókumot loi aró repatriation goríbo. 3 macor bútore ze asé mani taráre de félaibo. Abar eçé ze asé direct repatriation ekkán hotá aiyé diya. E yián loi aró ze asé fura koumor matá hábala de eriya, duniyair matá, koumor matá, Rohingya koumor matá, ín beggún hábala de. E bana repatriation hoódde hotá yián loi aró eriya. Toi repatriation yián goríbo hoi aró namman furai zargói. Ehón yián goríbo keéngorí? Hon sistemor gorér, keéngorí gorér, hondilla gorí gorér, yiánor sombonde hono honikiyóttu zana nái. Bana nam loi aró kúci ón, repatriation hoóde yián, mani Rohingya repatriation óibo, Rohingya Arkanor mazé zai faribó. E lamattu ekkán kilip aiccé diya, e al ca za asé zai aró gorí faribó, eno hoór. Toi mutamuti e repatriationor abas ibá loi, e fura Rohingya za asé kúci, e za asé mani kúci loi aró za asé ehón furai zagói. Baki asé muúmikká mosala yián hál no. Hál no de kiyólla, Bangladecor uggúa hókumot aite 2-4 bosór lage uá. Toi 2-4 bosór inor bútore añárattú añára toiyari ói no fari. Añára mosala añára hál gorí no fari. Tóile duniyai báfer, uti báfer, iti báfer, ikká gorí sai táki, añárar moddime soler ikká sai táki. Akérir mazé añárar mostakbolor mazé añára foóñsi no fari, Bangladecor hókumot bodoli zagói. Toi iyá ze asé mosala onora hoi faro, Hasinar hókumote uggúa kucíc goijjíl, Bangladecor retire manúic zedún asé beggúnore diyaró, tuáñrar mosala yián hál keéngorí faro só. Toi ítara goitté goitté, miting boitté boitté, ikká de ikká loitte soitte asé, 4 bosór furai giyói, baki noiya hókumot aigiyói. Ehón tarár problem ki tará somalibo, naki añárar problem loi aró tará duñribo, endilla hálot ói zagói. Toi macállah, ibá uggúa noiya step za asé Tarek Ziaye loiyé, onora beggúne dua goró. Baki duar fúañti fúañti añárattún ekká kucíc gorá foribó de añára keéngorí Tarek Ziar hókumotor matát mazé añára keéngorí añárar mosala hál gorí félai faijjum. Yián añárattú kiyal gorá foribó. Toi zeén niki onoráre age age hoó giyé, maiya gorá zile fuañti toá gorá foré. Toi eén no de Tarek Ziaye repatriation goríbo, añára boi táikkum, añára asté asté zaiyum. Yián repatriation hoóde yián za asé no loi ar ende farai zongói hé no. Faraite añára kúb aiccí, no loi fari, añçi fari, keéngorí keéngorí fari, añára de aiccí. Lekin zaite bor muckil asé uá. Onora bana repatriation hoóde yián ende tokkor gorí no ekkán loi aró za asé, ende bára di zongói hé no. Yiánor fisali beci lamba kahani. Zeén niki jahad hoité añárar alem ulama ókkol, añárar uggúa dhoóñr aleme hoil, onora jahad hoóde yián za asé bana átiyar golai aró guli maron yián jahad buli buijjó no hono. Jahad hoóde yiánor fisé beci lamba kahani asé. Ba lamba za asé hínor toiyari asé, hínor za asé ettefak ettehad asé, hínor solo saman ar bout dhilla mosala asé. Toi iyá asé repatriation yiánor mosala, bana añára za asé repatriation nam diyé añára fara zaiyum boi gaththí fira bañdó hé no. Te ér bútore lamba kahani asé. Tará iín taráttu hoó foribó, añára iín añáráttu buzá foribó, añáráttu añára toiyar ó foribó. Baade za asé, hé yáre za asé, Borma hókumotor bútore abar za asé propaganda, Abar héçe Mok loi tará loi propaganda, hailla fore uddá zasé Arkanor mazé marer dórer. Yá baade Arkanor mazé asé de tará hoódde añára Arkan aikkálla félair. Tará di dinor bútore aikkálla félaiyum. Ehón Moge hoódde ki di dinor bútore aikkálla félaiyum ehón hoónne? Borma hókumote hoódde añára tuáñrare marir dórir, luksán gorir. Toi héçe hoóre zasé Bangladece ehón duñrer de íbar mazé repatriation goríbar. Ehón duniyai hoódde ki repatriation goillé bála óibo, Rohingya refugee gín nizor zagat zaibo, ehón hoiyóre ítara beggúne sát de. Toi sát dile abar zasé zaga yían aijjó sáf no. Repatriation goríbo de zaga híinor, zaga yíano sáf no, yíanor zasé mani totorika, yíanor system, Bormaye zeén sar héen noór. Te héçe bútore zasé abar Mok uggúa aiyóre zasé théng golai der. Yían zaga de añár, añár zagar mazé hondilla repatriation goró tuáñra. Repatriation goitté añáre hoó foribó. Ehón zagar malik añí. Toi bór zasé muckil asé. Fir bi muckil beggún hál óibar ekkán hál asé yían óilde Rohingya koumottú Bangladecor siyasotoré buzí, e fúañti fúañti 11 zon komiti iín loiyóre zasé, zibá niki uggúa fañs zoinna buli hoór, Rohingya koumottú sát dibolla uggúa fañs zoinna uggúa loibó hoór, ítara loiyé de né loibó de, loiya asé de, endilla mikká uggúa asé eçé. Toi mani ó 11 zone e fañs zon loiyóre zasé deal goríbo, mani Rohingyar mosola keén gorá foribó no gorá foribó, hín goríbo endilla eriya. Te éçe bútore zasé ehón hálot hondilla óibo, hon laine zaibo, yián to aijjó no fair. Fir bi ala elan hóbor mazé aigiyé de hísabe buzá zadde, Rohingyalla buli asé, Tarek Ziaur Rahmane aró moto asé, tará uggúa step loiyé de dahá zar, 11 zoinna komiti. Te híbar loiya zasé añára joldi sáte repatriation óibolla buli añárattún kucíc gorá foribó, añárattú añárar toiyari gorá foribó. Mosola yiánor mamela bicí mosola, étolla buli asé, hár ekzonottú buzón sa. Bangladece ziyán step loiyé yiánor mazé beggúnottú yiánor mazé juri aró keéngorí añára añárattú Bormá za foredde, keéngorí añára Arkanor mazé añárattú za foredde, keéngorí añára hótifuron faidde, keéngorí añárar hók añáráre dedde, yiánoré añárattú follow gorá foribó, hár ekzonottú iínoré sinta bábona gorón sa. Na Rohingya diyé, na Rohingyaye hók faiyé. Te hín age age hín loiyé. Zeén niki Allah yarhamu Ziaur Rahmanor átot híndilla mikká óiye mosola. Zeén niki 77-or, zeén niki 78-or mosola, zeén niki repatriation hotá. Leikké dilla, óiye dilla, goijjé dilla, híndilla óigiyoi. Te hár ekkán híndilla óiye. Itará hotá ettefak, lamattú ottú goré, lamattú manúic daiye. Lamattú goré, ottú manúic zasé sibi dóri táke, híndilla hálot ageyó soillé. Te ehóno hálot yián solibó hondilla, keéngorí soler yián to honó aijjó hoói no farir. Fir bi yar age ziín niki óiye híin ó ódode híndilla óiye. Te étolla buli añárattú iín gom gorí buzón sa. Repatriation hoité bana fúrai no zargói. Repatriation yiánolla buli international community, endilla security council iín beggúne zasé yiánoré sairé de asé. Bangladecettú repatriation goitté ende zeén mone hén di no faribó, ítarattú keéngorí diya foribó, hótifuron keéngorí fa foribó, keéngorí demand ókkol asé eçé. Te híndilla international community ókkole demand diyé de asé. Te híndilla ekkán demand no ói aró ende zasé fúca fúci gorí zodi hanor mozalla, sókor mozalla, ende zasé mani ham yiánor ekkán zasé honó system no ói aró zodi e baijjaire tará zulum gorí añára zodi bala zuri zai, zoi fán gorí zasé añáráre zulum goillé óibo né. Te ehón zattór mazé manúic ziín niki guzorer ottú dekóra, iín beggún beca beci taráttu tokilif ói giyé de manúic ókkol. Te ehón tokilif zotó de giyé goi, itará repatriation hoilé mottor itará kúci ói zagói. Te repatriation gorír en hoilé mottor itará kúci ói zagói. Repatriation yián keéngorí gorér, hondilla gorí gorér, hondilla óibo hín kiyé no buzér. Yar age demand accíl de 19-cán, yá baade óilde 13-wán, yá baade hédin dekílam de sóuwan. Te iín beggún homi homi aizar goi. Akérir mazé duru ebbe duka aiyé goi, en hoiyaré hon ebbe manúic ende fare zaibo né, endilla eggúa hálot ait fare, endilla óibo. Kiyólla zulum ekule adde okule bec kom ói zaibo de. Te bout dilla zulum ókkol asé. Te kiyóre kiyóre fusár loile, dec yá to eçé zendilla dukkót óiye, eçé zendilla zulum háir, dec de bout bála iye, en hoiyaré zasé, decor uore zaf de de manúic beci nái niya. Te Bangladecottún refujittú zaiyóre Bormá ziyólor mazé goli roiye de manúic ókkol asé. Kiyólla ete eçé ar iín bordac no óiye, héçe giyé de, nizor decót zaiyum beng hoiyóre, meçi hái morim beng hoó, bout dilla hoó. Étolla buli mor bái, repatriation ibá, ende repatriation hoité no fura. Repatriation óite beci lamba asé. Repatriation óite Rohingya koumottún ettefak, ettehad beci zorurot. Rohingya koum beggún ekkán ettefak gorí Bangladec loi udda mili híndilla Rohingya koumor bútore zimmadar ókkol Bangladecor hókumot loiyóre mili zuli ham gorá foribó. Híndilla bana ende, ende zimmadar loiyóre, refugee dú zimmadar loiyóre honó ham óibo né? Etolla Rohingya koumottú ziín niki repatriation goríbolla buli Rohingya koumor bútore dhoóñr dhoóñr organization, dhoóñr dhoóñr zasé union, dhoóñr dhoóñr zasé council, boóut dhílla añárar bútore índilla party ókkol asé. Milla, goijjá, zimmadar ókkol, Rohingya koumor duk cúk buzaiya, sokor faní fusaiya. Toi hítara loiyóre Bangladecóttu hotá hoó no foribó né? Toi Bangladece ende bana fañs zon manúic loiyóre, tará fañs zon ítarare help goríbo en hoiyóre, repatriation goríbo en hoiyóre, hotá iín to hoddúr buzá za onora hoi faro. Fir bi Allah beggúnore buzíbolla toufik douk, lekin Rohingya koumor mosola yián beca beci mosola lamba. Te ende repatriation hoiyóre fura no zargói, hotá yián hoité sai. Hás gorí añárar bútore kessú sinta báfar mazé añárattú báfa sinta golot dua. Añára zaré zeddúr buzá foré eddúr no buzír. Hás gorí zibá niki Bormar hókumot asé, híbare añára aijjó buzí no farir. Yá bade añárar fúañti asé dé Mog, zeén niki Arkanor mazé asé dé Mog. Añárar fúañti tará eçe zindigi goijjé, mili zuli así. Te añárar bútore añára hoddúr foijjonto zulum háiyi, hoddúr foijjonto tará loi taallukat goijjí, híin ó añára aijjó buzí no fari. Yá bade yó Bangladecor hékule aiccé dé aziya añárattú háñtettún áñçottoror híin dekí diriya. Yá bade híyar ageyó ageyó boóut no né, aziya foijjonto sailé boóut bar zasé refugee wát accíl en hoóra, report ókkol aiyéra. Te híndilla refugee wát mazé aijja foijjonto houwa refugee óiye hoódde iínoré sailé, e Rohingya refugee iín keéngorí zasé Bangladecor hékule zindigi goijjé, ar hítarattú hoddúr modot faiyé, ar hítarattú ocánti hoddúr faiyé, yían añárar bútore añárar maincé aijjó buzí no faribó. Aziya Ziaur Rahman lóti sailé, Ziaur Rahman accíl, yá bade tañír bou accíl, yá bade tañír fua accíl. Te ér bútore añárar bútore añára hoddúr foijjonto tará loiyóre boni farir, buzí farir hoddé yían añárar bútore siyasot añára aijjó buzí no farir. Te lekin kessú kessú zimmadar ókkole hoó, Bangladecor hékulor siyasot loiyóre, añára loiyóre no bononor zoriya aziya añárar hálot endilla en hoóra. Mog Bormai añárare zulum gorí faredde en hoóra. Yá bade yó ekkán decor taaluk ekkán decor hálot. Añárattú buzá foredde decor hálot decor, lekin uggúa koumor hálot koum, uggúa islami hálot islami koum. Añárar bútore ekkán hoddúr foijjonto asé taallukat asé hoddé yían. Te yíanoré báfito sailé Bangladecor siyasot loi añára loiyóre beca beci duri ói zagói. Te ki hoódde, nizor fuaindóre basaibólla, nize basibólla buli nizor fuaindóre foijjonto théngor tole diyaró uçé en hoódde né faní enna kói loi. Bangladecor hálot híndilla loi faza. Te kissú kissú mosola añára, onora buzíba. Te ehónor hálotoré onora buzóra. Bangladec hoódde yá tará Bangladecóre basaibálla buli hoto dhilla mosola tará ektiyar gorér hísab uddá nái. Yá bade yó aziya uggúa duniyair mazé honókkada taráre accept no goré, accept gorédde híndilla yó noó. Íba uggúa bagi party, íba decór bútore bordaror mazé sede beder gorér buli hítara loiyóre boi aró hotá hoibálla buli taráttu ekkán decision loó foré, endilla emikká hálot óibo. Kiyólla iín beggún hámaká hon bana Rohingya koumolla loó foré de héno noó. Nizor decóre basaibálla yó tarattún step loó foré híno. Te híndilla mosola beca beci asé. Te aziya saito sailé añárar maincé kúb buzé de kiyán hoddé óile, Bangladece sailé añárar mosola aijja hál ói zaibo eno hoó. Te lekin añárar mosola añárattú hál gora foribó héno hoó. Te iín beggúnore mili zuli báfito sailé Bangladecor step, Bangladecor hálot añárattún aró hóraf ói zaibo táite. Allah koum ibáre buzibálla toufik douk. Beca beci muckil. Étolla buli Bangladecor refugir, Bormar siyasot iínoré buzibar beci dorhar asé. Fura koumottú boi aró báfa beci dorhar asé. Iín añára zetodin no báfi, zetodin no buzi, zetodin añárar bútore añára iín no gorí, honódin añárar bútore ekkán milamici, ettefaki hotá óon beci muckil asé. Hétolla buli hoóidde, Rohingya scholar ttu zibá sorasori zibá niki din dinor, zibá niki Kuran hádisor rocni soler, fura koumor zehen banaibálla ibá beci dorhar asé. Fura koumottú beca beci zoruri asé. Kiyólla añárar bútore añára aijjó háram halal foijjonto añárar bútore buzé de híndilla honó manúic beci hom asé. Kiyólla añárar bútore añára jozbator mazé yián ki háram, yián ki halal hín uddá no buzír añára. Jozbat gorí félar, kiyólla jozbator mazé kún gorí faridde manúic. Jozbator mazé añára ekbaire ekbaire kún gorí faridde no niya. Toi añárar bútore añára Malaysia tái, Saudi Arab tái, untú tái, intú tái, decór mazé añára manúic háçai faridde no niya. Toi añárar bútore hoddúr foijjonto buzé, hoddúr yián onora buzí faror. Toi ín beggúnore añárattú eddikka lowa foribó, decision lowa foribó. Buzí beci dorhar asé. Étalla buli Bangladecor siyasotore buzíbar beci dorhar asé. Añára ende Bangladecor ende milamisi hotá, ende group, hoto group baindí onora dekór Bangladecor mazé. Rohingya koumolla buli hoto group baindí. Aijja DGF, TGF beggún zasé Rohingya koumor zefot. Aijja hottór zasé brigadier ókkol Rohingya koumolla buli duñra, bafa, sinta gora. Aijja Hasinar hókumot táite, aijja zedún zasé retirement asé, beggúnore Rohingya koumor ham yián gora dil. Onora deikkó hottór mojlis ókkol óiye, hottór zasé ejalas ókkol óiye, hottór zasé añárar leadership ókkolore dhaki aró buwa garaiye, hotá hoiye, ijjot goijje, kodor goijje, ín beggún goijje. Gorí baade de hókumotor decision bodoli giyói, tarar siyasot bodoli giyói. Abar hoddé uggwá party bañdó, abar hoddé uggwá zasé tarare ki gora foribó, abar repartition goró, on goró, en goró, hodún lamba ham. Accá, ze zagar mazé repartition goríbolla hotá hoilé mottor ki hoó de, héçe de larái soler en hoó. Toi larái hín hótom óite ki gora foribó? Ín beggún lamba mosola. Toi ín beggúnor bafonor beci dorhar asé, mor bái, yián buzonor beci dorhar asé. Allah beggúnore buzíbolla toufik douk. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.